pamrissanna lako Puskesmas Tikala, Rantepao. Puskesmas Tikala, Rantepao. Keluarga besar Rumah Sakit Fatima. Rumah Sakit Fatima Makale. Pendeta Gereja Toraja Jemaat Biring Rumah Makassar. Pendeta Jemaat Awa Tirumanda. Kepala Sekolah SD 6 Tirumanda. To padoloan, Pak Katia sisola Pak Manakka. To ma'bado, Kepala Lingkungan Bulan. Kepala Lingkungan Pasabuntu. Kepala Lingkungan Popong. Kepala Lingkungan Bau. Iyo, tabe', Puang Mangura, Bapakna Soangsen sola Ibu, mimane perang ma'foto. Hakim Pendamai Kelurahan Tirumanda, Pak Titus. RT Ulian. RT Lono. RT Pasa. RT Buntu. RT Bau. RT Barbatu. RT Popong. Na RT Tolong. Percuma. Timona te tarapang kamanandenan. Tete ulu tedong disorong langan tongkonan Pasak. Nasorong to ma'rapu langan tongkonan Pasak. Iatu tongkonan Pasak narapu Tangibara sola Tumba Kamban. Nadadian itu tau tallu. Iatu bunga'na, pale pale. Debolong. Pangalobi. Ko iamoto tu anak nadadian, tallu tu anakna Tangibara do Pasak, ko pattasemo mito mi pokolakanna mika. Jadi, ko lalamo nene'ku de mantan tu batina apa tu? Palebangan. Ya. Oh, iya, berarti siapa ini? Rumah batina kami Palebangan, alami. Oh. Debolong, mereka suruh. Ya, ya, ya. Debolong. Lalu langan tongkonan Santung. Jadi, lalu langan tongkonan Santung. Iatu nene' ma'pamula umbanga petondokan do Santung, disanga Pauli. Iate Pauli, taissanni massola nasang to merapunna. Saba' den tu kadanna, kadanna nene' diponene', todolo dipotodolo, nakua ma'kada, karena tak kenal maka tak sayang. Karena tak kenal maka tak sayang. Makanya, kitimang kurre sumanga' dikala'pa kolle paraya, dirande ma'bulo sola lampa. Lako siulu' kaboro'ku, anak kaboro'ku, ampo kaboro' lan te inan kamarandenan lan te attu totemo te. Dikua kurre sumanga' tangia kamatean, kurre sumanga' apa inde kita pakinanni massola nasang. Kutimang kurre sumanga' saba' aku direken urampo itu tongkonan do Santung. Iya. Iatu nene' dipamulanna urraru itu tongkonan do Santung disanga Pauli. Taissanni massola nasang. Iate Pauli, anakna Pua Bangke Barani. Iate Pua Bangke Barani, Puang Parase Tondon, ampona Puang Papailangi, la kisusu la kipadada, ke la kupakendek ki langngan lalona to pesan masolangan. Iya. Apa kulambi' sia ina pa'peissanan lako kita angga mairi' tu kita taru' bulawanna tongkonan Santung, nini' kandorena tongkonanna Tolanda. Pauli sibali Bubun Datu, nadadi tau tallu. Tandi Lele, anak pertama. Kedua, Panggau, ma'pentallunna Indo' Randan. Iya. Jadi, lako taru' bulawanna te nene' diponene' to dolo dipotodolo te kupokada te pura totong. Panggau, lu tama Buntu Kasalle. Lan Buntu Kasalle. Apa tae' kutandai la lu reka ne rokko tong, kita mo to mibati'na na rokko tae' to. Apa la ma'yo rekkomo lan te attu totemo, anta sitandang, andi tasilimpangan ke dioi pangalaran lalan batu sitammu ke lu pakasitammuan tau, lalu pasa' raka apa raka. Iamoto kupokada kumua, iatu nene' tallu ro Santung, anakna Pauli. Pong Panggau male tama Buntu Kasalle. Tae' kutandai kumua inda napobaine lalu, apa inda tu mati tu rapunna Pong Panggau. Ya. Ma'penduanna Indo' Randan. Napobaine Pong Randan. To melai tombang, deda tombang atau nanai pa ampi situru'. Ya, apa tae' kutandai lu reka kumua inda sia nadadian, inda sia nadadian. Na ma'pentallunna Tandi Lele. Iate Tandi Lele sibali Sampu Pissan pada ampona Puang Paitong nasibalian. Disanga Tumba Kutuk. Tumba Sambako, tabe', Tumba Sambako. Iate Tumba Sambako dadian tau annan. Ya, kira-kira la susi mo to, mai la kuparamporandanna mo te, la issanni angga mairi', la tandai, la sitandan. Iate kamu bati'na Panggau tama mo komuke, undulu tekken te. Tanda pa'kamasean ba'tu tanda kurre sumanga' lako nene' diponene' diomi te disanga tau unnola sara' ba'tu te disanga tau naluang pote ri bolong lan te attu totemo. Panggau, tama komuka. Indo' Randan, tama komuka. Na Pauli, Tandi Lele. Kusanga lako panggemo dolo to. Tama mo ma'angga meri. Tako pa to, kuraikan ya ko to, kena kui, aku te Panggau, aku te Indo' Randan, aku te Tandi Lele. Ya, oke, kurre sumanga' lako anak kampungku. Lako torang to balu, kita angga mairi' lan te inan, ko kurre sumanga' pole paraya, naupa' napetiki kita angga marende' te minene' diponene', to dolo tapa to dolo massola nasang. Kurre sumanga', Puang umpassakkeki. Weh, torang te. Hah? Weh, Tandi Lele te. Tama ko kumu ke maya. Bati'na Tandi Lele. Bati'na Panggau. Angga to sipopa'buntu arrannu, sipotanete kaboro', sipobuntu tangdiepa. Tibasse mata materan te kalua', tisikongdo tilangi' tama te passirana tandung kalonaran. Marassanmo untongkonni inan dipasenga'-senga', gorang dipalaing-laing VIP tungkasanganna. Langanmi la kuroronganni tanda bu'tumi, la kupamasiang sambu' dollokong batinarammi. La kikua patanan rappa'ki talinga duanta, paliran maya-mayaki sulingi bulanta. Iamotu katongkonan kamarintinanna keluarga besar alumni SMU Negeri 1 Makale angkatan 99. Keluarga besar alumni SMU Negeri 1 Makale angkatan 99 tiumba padang di Makale. Rampo situntun tua sitande paraya. Dio te kalandona sangka' lan lamba'na penanda bisara mempatu kaboro' metanda mali' lako Puang Mangura. Batu papa'na Lai Papua, Jaksa Sulta Dona Sitohang, S.H., M.H., Kepala Kejaksaan Negeri Merauke. Karampoammi massola nasang, katongkonammi sangge mairi'. Manda'mo napepalisunna pala' papa'na Lai dio mai Papua, napemombongna taruno Jaksa Sulta Dona Sitohang, Sarjana Hukum, Magister Hukum. Tae' bangmo kada senga' sola tuna makairi, sangadinna natimang ma'bulo lollong, narande ma'ao' tang kelesoan. Pantan tiumba buttuna mali' dio mai ba'bana lembang, pantan dollok tare te kaboro' dio mai pentutuanna lipu sanda kasalle. Rampun tongkonni allo leko'na te dao Puang unnisungi kulla' makairinna te pontolona mengkala tiku. Marassanmo sipamatoi duka purpangan sipabaru karurungan pelambaran di baolu. Taruk bulanna te dao Puang, lolo sumanikna te dao bulan tasak. Langmi lako pamasiang sambu, endekmi lako pamangombalongan. Angga katiumbaranta tama te rante kalua', kadollokanta tama te passiranna tandung kalonaran. Tabe' tapatanan rampa' apa talinga duanta, tapaliran maya-maya pasuling bulanta. Iamotu katongkonan kamarintinanna keluarga besar alumni SMU Katolik Makale. Keluarga besar alumni SMU Katolik Makale angkatan 2003. Rampo metanda mali' tuntun kaboro' lako sia mama'na Lai Manggasa. Katongkonan kamarintinanna keluarga besar alumni SMP Katolik Makale angkatan 2000. Keluarga besar alumni SMP Katolik Makale angkatan 2000, tiumba lan mai Makale, rampo umpakasan lerengena pabinti tondon saririnna metanda mali' lako mama'na Lai Manggasa. Karampoammi massola nasang, katongkonammi sangge mairi', manda'mo napepalisunna pala' sia mama'na Lai Manggasa, napebombongna taruno, taruk bulanna te dao Puang, lolo sumanikna te dao bulan mengkala tiku. Langngan natimang ma'bulo lollong, rekke narande ma'amburang tang tiseno. La kisappa duka te batingki. Pamangke mani kisappa dako' na denpa salurana salukuku, o la dikala'pa paraya to. Ba'tu masiangke saekan na denpa te keluarga tetap dikala'pa paraya. Tole tarapa' sola nasang da tasisalongan. Da'mi mareko bang lo tu. Iyo. Ambe'ku ketua lembaga pisara kami jualan, ke mangka siapa itu? Dia mau kami jualan, saja lagi pasumpu, dia kami alam. Pira-pira tu ma'bisik lako aku, ku ma'kalimang mote. Nakua, bisaraka tapasumpu lako tomina, kumakurang-kurangi tu bahasa ma'dikanna tondok ampu lembang na pangaleon, ma'dikanna awak ampu lembang tiro manda'. Saba' iate padang iate padang kalindo bulanan tondok kabarelon kuissan. Annang bua'na lo' sapa tang lontok tu Makale manna dima'dikai lo' to. Selebihnya itu, annang bua'na da kami Makale Utara, patang bua' lan tangnga, karua bua'na inde, annang lo' ia manna dima'dikai, bahkan tallu lembangna. Terutama duka tu bintoenan asi-asian lili'na lo' Gandang Batu Sillanan dima'dikai. Entanna ri bahasa to. Kupotabe' ma'dikanna lembang siman ampu lembang makaraeng te dio massalialang ri ma'kambuno sane. Tabe' ma'dikanna tondok siman ampu lembang na pangaleon, tabe' ma'dikanna awak ampu lembang na tiro manda'. Kudaulat komi to, kupamatokko komi, kupanno'ko tongan komi sebagai langi' detangku. Tae' ia membahasakan kumua dima'dikai te tondok. Nang dikalindu bulanan ia, kasih paham ni. Ini bahasa umum kami tomina, mendaulat tokoh adat dalam sebuah wilayah adat bahwa inang ma'dikanna tongan komi tondok, karaengna komi pangaleon. Tidak menggambarkan bahwa tondok itu dima'dikai. Susi to. Saba' biasa bangmo kikua tabe' dipoambe' siman indo', itu bahasa biasa. Kudaulat komi sebagai yang betul-betul sarongna tondok. Saba' kamu kusumbungan randan dipudukmi. Kanan bendan aluk banua, kusainde, sedo bulan, itu bahasa kami, Ina mipelalan ulelean, tiumba ma'dikanna lembang dollok ampu lembang makaraeng. Tangia manna to ma'dika, mintu' secara khusus kamu lagi di tangku. Masih paham ya to? Yang jelas ta' na di ma'dika ite tondok iate, lo' manna yang nambuana. Dan itu bahasa umum. Pira-pira bukan sastrawan to, sia Pong Barumbu, sia Pasar, itu bahasa lazim. Yang berikut, iate kami to pasumbungan puduk, MC gora-gora tongkan, tongkon pande lolila den sangai tomina, den sangai pangulu kada. Apa bang misangangkan situru' kabiasaan lan tondok, yang jelas kami ussumbungankan randang pudukmi kamu Karaeng. Unnumpurankan dara toleng kulilami kamu ma'dika sikambi' sembangan lan tondok. Ia tongki dilantik ambe'ku Nene' Lai Sunnong hadir sebagai tetua adat Toraja dan wilayah adat Santiro Mandasan dan beberapa yang kami tuakan di wilayah adat ini. Jadi dipabendan te, belanna iate kada nene' susimo ia to la naratui bombang te kada nene'. Susimo to la kabumbunan karangan binanna. Na ianna tae' tu kada nene' lan Toraya, tae' gai na tu sara' diposara'. Ko contohna bang mo te ke tae' tu kada nene', apa isanganni? Ianna wai ri dobu do ta' tolong bai do mai, baten do manusia sodokan itu. Pa ianna kada nene' mo tae', apa dipake sangai, apa dipake singgi, apa dipake tendengi. Kipakondi kada, kipalangan langi' pitung papa te bide tangki kamu, kipalangan langi' pitung papa te bide malasanta. Saba' kada nene' nasang narontona. Contoh rapasan, kita dipokada rapasan, litang dolo rapasan. Dan semua dari kada nene'. Iamoto kipasitammu tindo bongingki mintu' pangulu kada, kipasirompa mamma' karoengki mintu' kan to sikambi' kada nene' lan Toraya. 40 lembang arruan dolo, 32 wilayah adat. Sang Torayan, tarru' langan seko, tarru' Enrekang, tarru' Mamasa. Jadi ate kami te, la'bimo kan 100, kurang lebih 150. Den dulu Papua, den dulu Kalimantan, den dulu Jawa, Palopo, dan lain sebagainya. Dan pusatnya ada di dua kabupaten. Iatu sarong kalua'ki kutole-tole bang te, kamu pemangku adat lan 32 wilayah adat. Belanna kamu kisumbungan pudukmi. Iatu pandita, iatu to ma'parenta adalah mitra kami. Kamu adalah payung hukumki. Dan di mana kami berdiri, di situlah payung hukum kami. Contoh, totemo bendanna inde lili'na daenanna Panggeso, daenanna Sando Pasiu, sang Awa Tiro Mandasan, sang Karua Buana, kamu tu payung hukumki tu wilayah adat tinde. Kamu kisumbungan pudukmi. Jadi yang kisala wajib kan ditegur. Ianna den rekan-rekan sen na ditegur na noka, tang issan pokadai tu tondokta, la'biran sobang misule, ko de' to na majelis kiraja bang da ko sepongan repasi tu rombongan. Susi to. Saba' moi singgi tondok le pokada na noka, den duka kata misule kita tu kapala batu. Sen pokada pa'inanna, kapaissananna. Napakalolo te mai ada' noka, ma'perangi la'biran sobang misule. Ini mandat dari ketua kami, Pak Sam. Pak Sam Marumbun adalah ketua umum Tongkonan Kada. Saya di bidang satu, lima bidang. Nenekna Datu, Pongkoni, Martin Ruruk, ketua bidang juga, dan beberapa rekan-rekan. Dan ini mitra kami di bidang dua. Te Pongorangga, ya, te Pongorangga, to Kesu, dan Rampian Serpalesan, apa, ma'karru-karru, da Fatima, sola bapakna Maso Hansel. Jadi, la susi to kutole pa kamu kisumbungan randan di pudukmi, jumburan dara toleng kulinagi. Kurre sumanga', kamu langi' doangku tumpatudu nenne' na lan te sara' secara khusus, bapakna Mona, bapakna Rara, pira-pira pokomi to, umpasitironanni, irinni tu lilian tipae, kurre sumanga' ditambai melo na. Den to mano tu sulaki no ka dipakilala, tapi saya orangnya welcome, terbuka. Saya mau dikritik, saya mau diperbaharui dalam banyak hal. Jadi, ianna tang susi-susi tu lilian, kirinni te misangganda, lagi rasoang ya sudah. Ami ya tondok tata di sampu kali. Ini ne pangala tondok tu pada tindok lo tata di sampu kali, lagi ya sudah mau kami. Itu pernah majelis kiri ya masuk turun kau. Masuk situ. Jadi, iamo kuparampo lako kita sola nasang to, kutole pa kamu sarong kalua'ki 32 wilayah ada', la tontongkomi memun bulu ala', namanda' te ada'ta le Puang Ambulan bintin sangka'ta pandan matarik allo. Apa to manora te tondokta Toraya ke tae' nada'. tae' kupadutti panada tadi kita. Kasusi to, kurre sumanga' sumaiku Nene' Lesinong, taranak ada lan te tondok sia lan Toraya, la ia tonna popareapi Puang, Kepala Dinas Pariwisata lan Toraya. Jadi amo to kusappa pi batingki kipa noton maya-maya pi marioki. Situru' te lalan punallo, sipangalola te bilobangna Sulu Padang. La kita rebendan diong te palisu rara'na rante kalua', pinduankan latunanna diong te bombong bulana tandung kalonaran. Belanna nalandi'mo tanda allu'na nadete' kulla' kasidollokanna. La sule mokan bangun baruangki, la mokkon mokan tadollo ta'ki dio lantang sarapingki, natae to lampa mokan bali datungki, napemangle tonnorong mokan sama-sama nayukaki, natae to lamban mokan anak kidadian bongsu kikondo tarapang. Kari la sundun duka pololok nasangka, la upo mutangki pendaunanna penanda bisara. Kukua ma'kada la temmo'i ma'pau, kukua tabe' karaeng na tondok siman ampu lembang na pangleon, tabe' turiang na to dipolindo na bulan, siman lolo sumanik na to dipobarre allo, tabe' ma'dika matasak siman ampu lembang makaraeng, tabe' to dirandu bunga lalan, to ditanan kaparengngesan dirandu pa'palukku-lukkuan, angga kiumba'na damai utara, urrata balayan seling na tondok untina tolle samarang na lembang. Tabe' to dipoambe'na rara makamban, to dipoindo'na buku tang sipeaderan, angga bali datunna te dao Puang, angga sama-samban makaraengna te dao bulan tasak, rintinganna siman, taruk bulanna, lolo sumaningna, te to mamma' dao lakkian Puang to matindo, ilan saringan negara. La tengkate dong batingku, kakumbaya karambau marioku. Kumua tonna kombong kada situru'na, taruk bulanna Puang Kristina Andi Lolo. Tonna takko bisara misa bunganna lolo sumanikna, te dao bulan sipaturan dadi, la dipalangan kalandona sangka, la dipendek layuk lambana penanda bisara. Kudilando lalanni rekke padang di Mandetek, kudilangka pa'tonanni rekke bamba deata, daenanna Puang Rambu Langi' tondokna Arrin. Nadilando lalanni sanggandang kutama padang di Kesu', lili' beluara, padang Tobang Kudu Tua. Dilando lalanni sau padang di Palesan, to lau' lili'na, daenanna nene' mangana sangka, to dolo manglentenan panikuan pappang tungkasanganna. Ki dipabendan dipotang lamba', ki dipatunanna dipalok lebarana, ussumbungan randan dipudukna ma'adikan nawa, unnumpuran dara toleng kunilana ampu lembangna tiro manda, angga to sikambi' sembangongan sitarana kadandan palilian, ussumbungan randan dipudukna taruk bulanna te dao Puang, lolo sumanikna te dao bulan sipaturan dadi. Tonganna tongan kikua mati', makamban tangki lambi'na diong te kalandona sangka, manimpa tangki karatuinna diong te layuk lamba'na penanda bisara. La tuara'mo lakkian sura', la kutumbiringimo te dao saringan digara, te dao Puang mamma' dao lembang sura'na, matindo dao sondong bulaanna. Tang kupasibayukomi mani bayu selle'mi Puang Kristina Andi Lolo. Tang kipasidodokomi dodo makaraengmi sia nene'na Lai Sinnong baine. Da' natiramban tua'mi, da' nalipang parayammi, da' narandankomi madiong ba'teng tanta Puang, da' nabiringkomi ma'malloina inde bulaan sipaturan dadi, sangadinna la narandankomi petamammi, la nabiringkomi la'tek sanda marasa, belanna denmo gai'mi tang mamma' tanta Puang, tang urra'ban bulu mata, ganna' samping pebalummi sola peba'na-ba'nami, ganna' tedong tunuammi sola buntunna mali', angga tale te kaboro', jomai anak kamidadian, bongsu mikondo tarapang, jomai mintu' to ma'rapu tallang, makalima to ma'kapuranao. Nene' mangana sangka to dolo lentenan panikuan. Puang Panggeso lan di Tampak, Palebangan batu sando pasiu' lan di Pasang, urranduk kala' lan ada' lan te tangngana tondok, unnosok gula sangka' lan te ma'lipu ditarik, makamban di mani ada' mitanan tallang Puang Panggeso, manimpa mani sangka' miranduk gula Palebangan batu sando pasiu', kitengkai kalo', kilamban pasala uma, na tang manda'mo kipobala kollong, tang manimpa'mo kipokula pobamba pena. Tonganna tongan kikua mati', la tengki pau-pau. Tangkena dipanggaga tasibala, lolokna riu tang sipanta angin-angin, inang paria ada' mitanan tallang, unnisung pataranak sangka' mirandung gulala, manda' kitoi ulangna, bintin kisalungku perendenna. La tuara'mo langngan Puang dao tangngana langi', kulidan rekke to kumombong bulangku dao lisunna Batara. To kumua te dao Puang bassi-bassian, Puang ambo-amboan, Puang disura' tongkonanna, dibolintong sissarianna, disampa' doti isunganna. Puang ma'rinding ma', Puang ma'tetuk doti langi', Puang ma'kulambu massura'. Bukai ulangkomi paraya pantan lan tangngana langi', ko karang makaraengi, ko sakke lan lindona bulan. Mitua' barra'i passakkemi lako tarung bulaanna Puang Kristina Andi Lolo, mitongka kinande ra'pak-ra'pakmi lako lolo sumanikna sia nene'na Lai Sindok. To kumua mangola kanan ko tua', liling kanan ko paraya, da' mulendu' ullako-lakoan, apa tibantukko lan te tangngana tondok, unnisung pataranakko lan te ma'lipu ditarik, ilan te padang diawa', sangpaliliranna tiro manda' tarik tikurandanna karua bua'na, denna upa' namasakke to untorroi padang diawa', madarinding to unnisungi sangpaliliranna tiro manda' tarik tikurandan karua bua'na. Masakke taruk bulaanna te dao Puang, madarinding lolo sumanikna sia nene'na Lai Sindok. Masakke angga ke male ma'lemba kalando, ke ke'de'i ma'parandan kalua', lako randanna langi', lako palelean uran, sitammu elan sanda makamban, sirompa' marangapa ganna' bilanganna, sule ma'ponno seppu'na tibalik ma'lempan kalilingna, natua' barra'i tama tongkonan Rante Dada, natongka kinande tama tongkonanna sia nene' Tandi Lolok sola Puang Sura' Andi Lolo, natontong diorongi lolo rakka'mi, tutuan dikule ta'bi tarunomi, mipantan unnala tonglona sugi', ma'lolosunna ianan, pantan unnala tonglona pangka', unnisunna kalelean. Masakke padang di Jakarta, madarinding lili' Indonesia, masakke padang di Sulawesi, madarinding pandanna Celebes, masakke padang di Toraya, madarinding lepongan bulan, masakke padang di Makale Selatan, madarinding karua bua'na, annang bua'na lo', masakke te tangngana tondok, madarinding te kale pangleon, masakke manglua' tiku, madarinding mangi kirandanan, anna sitammu tasikta, nasibidang minanganta, sirau liku lambe'ta. Denna upa' taruk bulaanna Puang Kristina Andi Lolo, lolo sumanikna te dao sia nene'na Sindok, natontong manda' tampona limbong binting sapanna minanga, sitammu tedong ma'bulalu, sirompa' karambau ma'songgo bisara, manda' dirikan palungan binting tobanna bonde matua, manda' buyanna manuk binting tobanna rumis siolinna, manda' lolo tau binting semberan lotong ulu, rilangan ma'sompo ma'kepak, ma'takia patomali, ma'ampo salako-lakoan. Passakkeki male mati', tuo-tuo torromo inde, anakmi disanga Daeng, anakki disanga Rampun, kamu Daeng Daeng Sugi', kami Rampun Bala Tedong. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Om Santi, Santi, Santi Om. Jika ada cincin yang patah, jangan disimpan dalam laci. Jika ada kata yang tak pantas, jangan disimpan di dalam hati. Jika ada sumur yang di ladang, bolehkah kita numpang mandi? Jika ada umur yang panjang, kita akan bersua kembali. Kutole, kutokon, kulangda', kupanganduan, kupassambayangan, tongkonan Pasang, la nanai tibalik pesungna Tanta Puang, langngan kalandona sangka', endek lai lamba'na pedanda bisara. Kukalo' tang sala kalo', kubori' tang sala bori'. Kutokon, kulambian, kukaloran. Tongkonan Tampak, tongkonan Bulaan, manda' dipesirangan, denna upa' nabendan lan dolongan lan te tangngana tondok, bendan ungkallo langi', tunannang untongloi tondok. Paraya pantan lako kita sola nasang. Sampa' makaraengki massola dua. Jadi susi tau. Kenapa? Deppe meni rombongan dako, tetap kita terima batu. sola mintu' keluarga almarhumah Puang Kristina Andi Lolo, Nene' Lai Sinong, iamotu pembukaan marassan lingka, iamotu ma'penduanna ibadah, ba'tu kamenomban pa'pakatana, ma'pentallunna ucapan terima kasih dari keluarga, ma'penna'pa'na pengumuman dio mai majelis gereja, ma'penlimanna istirahat, ma'pennannanna penutup. La mentamaki acara ma'penduanna iatu kamenomban pa'pakatana tu la napanata Majelis Gereja Toraja Jemaat Biring Romang, Klasis Makassar Timur. Diben kesempatan. Shalom. Mari keluarga yang senantiasa berpengharapan di dalam Tuhan, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, mari kita siapkan hati dan pikiran kita, kita menghadap kepada Tuhan selaku sumber kekuatan dan penghiburan di dalam kehidupan kita, terlebih khusus pada saat ini. Mari kita bangkit berdiri, yang bisa berdiri disilakan. Kita angkat satu pujian kepada Tuhan. Pada Kasalibu Yesus ku berlindung. Pada kaki salib-Mu, Yesus ku berlindung. Pancaran yang agung. Salib-Mu yang kumuliakan. Ada perhentian. Pada kaki salib-Mu, kasih-Mu kuterima, sinar bintang pajatra. Yang memberi cahaya. Salib-Mu, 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 salib-Mu. Hingga dalam sorga kelak ada penantian. Menjadikan langit dan bumi. Salam kasih dan karunia Tuhan Yesus Kristus, Dia selalu seperjalanan denganmu. Dan bagimu juga, terpuji nama Tuhan. Disilakan duduk kembali. Litani kasih, realitas manusia. Firman Tuhan tentang realitas kehidupan manusia. Ketika itulah Tuhan Allah membentuk manusia itu dari debu tanah dan menghembuskan napas hidup ke dalam hidungnya. Demikianlah manusia itu menjadi makhluk yang hidup. Ingatlah, sebab engkau debu, dan engkau akan kembali menjadi debu. Mari kita mengangkat satu pujian, Harap Akan Tuhan, Hai Jiwaku. Harap akan Tuhan, hai jiwaku. Dia perlindungan dalam susahmu. Jangan dalam pemberitaan firman Tuhan. Keluarga yang dikasihi Tuhan dan persekutuan yang tentu cinta kasih Tuhan senantiasa memelihara persekutuannya sebagai satu keluarga Allah. Di tengah-tengah upacara pemakaman orang tua ibunda kekasih, di tengah keluarga rindu memakamkan dengan demikian, kita juga butuh firman Tuhan. Mari kita berdoa. Mati' oloMi, o Puang, Ambe' masokan lan kadatuan suruga. KipenombaiKomi, sia kipatonganKomi, o Puang. Sia marorrongKomi lan mintu' katuoangki. Kurre sumanga', o Puang, lan allo iate, kaina Kamu tu sara'. Lan te lu ba'ba, o Puang, tu naposara' keluarga. Mate te diona te misa' indo' dipakaboro'. Lan tangnga-tangngana kombongan, o Puang, lan te kombongan Awak Tilomanda. O Puang, lako mintu' rapu masussa. Ma'kada-kadamoKomi, o Puang, kitanding talinga tu kadamMi. Kada masero pindan lako kami massola nasang. Ma'tete lan Puangki Puang Yesu Kristus, kimassambayang. Amin. Kubasa lan mai kitab Kejadian dalam terjemahan bahasa Indonesia, terjemahan baru 2. Kitab Kejadian pasal 2 ayat 18 hingga ayat yang ke-23. Kitab Kejadian pasal 2 ayat 18 sampai ayat 23. Demikian sabda Tuhan. Tuhan Allah berfirman, "Tidak baik kalau manusia itu seorang diri saja. Aku akan menjadikan baginya penolong yang sepadan dengan dia." Lalu Tuhan Allah membentuk dari tanah segala binatang liar dan segala burung di udara, semuanya dibawa kepada manusia itu untuk melihat bagaimana ia menamainya. Sama seperti nama yang diberikan manusia itu kepada setiap makhluk hidup, begitulah namanya. Manusia itu memberi nama kepada segala ternak, kepada burung di udara, dan kepada segala binatang liar. Tetapi baginya tidak didapati penolong yang sepadan dengan dia. Ayat 21. Lalu Tuhan Allah membuat manusia itu tidur nyenyak. Ketika ia tidur, Tuhan Allah mengambil salah satu rusuk darinya, lalu menutup tempat rusuk itu dengan daging. Tuhan Allah membentuk rusuk yang diambilnya dari manusia itu menjadi seorang perempuan, lalu membawa dia kepada manusia itu. Lalu berkatalah manusia itu, "Inilah dia tulang dari tulangku dan daging dari dagingku, ia akan dinamai perempuan, sebab ia diambil dari laki-laki." Sekian jauh sabda Tuhan. Diteguhkanlah dan dikuatkanlah kita di tengah-tengah melangsungkan upacara pemakaman bagi ibunda terkasih. Salam sejahtera bagi kita sekalian, shalom. Tomatuangku sia siulu' massola nasang, ke mekutanaki' lako simisa'-misa'ta, lako kanan kairenta, kumua umbara susi tu perasaanmi, umbara susi tu tangnga'mi, ke misa' indo' dipakaboro', ada seorang ibu yang kita cintai, lalu kemudian dalam cintanya, kemudian ibu ini pergi, lalu pada waktunya tidak lagi bersama-sama dengan kita. Tentu perasaan yang muncul adalah perasaan sedih dan rindu untuk berjumpa dengannya di masa hidupnya dan berjumpa dalam komunikasi. Ada banyak hal yang tentu belum dapat dilakukan. Dan sebagai bentuk aktualisasi kita keluarga, lan pira-pira allo katongkonan lan inan iate, untuk menyatakan sebuah cinta kepada seorang ibu yang telah memberi hidupnya kepada keluarga. Dan sering saya berpikir bahwa dalam pemahaman yang lalu, iate indo' totemo memang ado pamarasan duka mintu' dao inanna kumua umba-umba nasusi tu sara'ku, tu naposara' te to mupakaboro'. Sehingga saudara kita mau melihat betapa sepinya sebenarnya hidup manusia. Di dalam kebatinan kita terdalam ada banyak ruang-ruang kesepian yang sedang kita alami. Tanda oleh firman Tuhan bahwa ketika kita butuh penolong itu Ezer, itu lebih menunjuk kepada bagaimana Tuhan memberi jawaban terhadap apa yang menjadi kebutuhanmu. Bukan hanya persoalan bahwa Adam butuh Hawa. Adam butuh perempuan. Tetapi ketika Adam bergumul, ia hanya seorang diri dan kesepian, ia butuh seseorang. 25 orang di Amerika ini, saudara, mengalami Ezer. Meskipun dalam sebuah keterpenjaraan mereka tidak bisa berjumpa dengan orang lain, tetapi ketika mereka meyakini, mereka berdoa di sana. Ini yang selalu saya bilang, puji Tuhan, dalam buku khotbah PWGT sekitar 3 minggu yang lalu, dalam 1 Petrus 5 ayat yang ke-6. Ketika seseorang meminta pertolongan Tuhan, maka tangan berkat Tuhan itu membentang di sana. Jadi jika ada orang Kristen, ada gereja Tuhan yang tidak lagi mempedulikan doa dalam kehidupannya, saudara jangan mengharapkan berkat Tuhan, saudara. Substansi, saudara. Sehingga saya menyebut begini, ketika kita bicara tentang etos Kristen, ada dua poin penting di sana, saudara, tentang jati diri Kristen dan juga identitas Kristen. Bicara tentang jati diri Kristen, gereja Tuhan, persekutuan umat Allah. 30 KK. Berarti ada hal yang Tuhan sedang kerjakan di tempat ini bagi keluarga, bagi jemaat Tuhan di tempat. Sehingga saudara, apa yang kita melihat, bahwa seluruh rangkaian katongkonan sejak direncanakannya upacara pemakaman di tempat ini, kita mau melihat bahwa sejak awal sampai pada tiba pada akhir pemakaman dan keberlanjutan hidup keluarga dan gereja Tuhan di tempat ini ada dalam bimbingan dan penyertaan-Nya. Dan ketika jemaat, keluarga Tuhan di tempat ini selalu menaikkan doanya, permohonan kepada Tuhan, maka percayalah bahwa tempat ini tempat yang diberkati Tuhan, tangan Tuhan membentang di tempat ini, dan penjagaan Tuhan keluar masukmu, Tuhan peliharakan. Dan sebagai closing saya dalam menyampaikan pesan firman Tuhan pada saat ini adalah bergeraklah dalam identitas Kristen, identitas gereja, bergeraklah dalam berbela rasa. Amin. Mari keluarga yang diberkati Tuhan, Bapak Ibu sidang jemaat yang dikasihi Tuhan, mari kita merespon firman Tuhan yang sudah kita dengarkan bersama sebagai penghiburan bagi kita semua. Dan kita datang di hadapan Tuhan membawa ungkapan syukur kita. Firman Tuhan dari 1 Petrus 5 ayat 7 mengatakan, "Serahkanlah segala kekhawatiranmu kepada-Nya, sebab Ia yang memelihara kamu." Kita angkat satu pujian untuk mengiringi persembahan, kekuatan serta penghiburan diberikan Tuhan padaku. Kekuatan serta penghiburan diberikan Tuhan padaku. Saudara-saudara, sebelum kita bersyafaat, perkenankan kami atas nama Majelis Gereja Jemaat Biring Romang, Klasis Makassar Timur, pertama-tama mengucapkan terima kasih kepada Majelis Gereja Jemaat Awak Pilomanda di Klasis Makale Selatan tempat ini yang memberi kesempatan sebagai ruang kerja sama yang baik dengan kami sehingga kami boleh hadir dalam ruang dan waktu saat ini sejak jam 4 subuh tadi kami ada di tempat ini. Kami selalu berdoa, moga-moga pelayanan hamba Tuhan bersama gereja tempat ini, bersama jemaat Tuhan, Tuhan kenankan. Juga kami menyampaikan duka kami kepada segenap rumpun keluarga dalam melaksanakan upacara pemakaman almarhumah Puang Kristina Lolo atau Nenek Maisino, bahwa kedukaan keluarga adalah kedukaan jemaat Biring Romang. Sebab saudara dari almarhum, almarhumah ini ada orang tua kami, Bapak Penatua Petrus Tumangli Lolo, juga bersama dengan saudara kami Mama Marvel, juga ada Mama Datu, Bapak Datu, dan kami sungguh mengalami bahwa kedukaan keluarga adalah kedukaan kami. Namun kami tidak membawa bentuk-bentuk sesuatu ke tempat ini. Tapi kehadiran kami berdoa syafaat pada minggu yang lalu, mendoakan seluruh rangkaian acara keluarga, dan kehadiran kami di tempat ini sungguh dalam sebuah ketulusan kami untuk menyatakan kedukaan itu. Dan tentu kami mohon maaf jika di sana sini ada kekurangan-kekurangan yang tidak kami sengaja, dan mohon itu dimaafkan. Dan jika Tuhan kenan, sebentar kami akan kembali ke Makassar untuk menunaikan tugas dan pelayanan di sana, sebab besok ada ibadah insinyur juga. Kami berdoa moga-moga seluruh rangkaian acara hingga pada selesainya Tuhan kenankan. Kita berdoa. Hati kami menengadah kepada Engkau, ya Tuhan. Percaya bahwa Engkau Allah sumber segala kekuatan dan penghiburan. Engkau hadir di tengah-tengah kedukaan keluarga. Engkau hadir di tengah-tengah seluruh rentetan akta-akta upacara pemakaman di tempat ini. Engkau telah menyertai torroan ambe', torroan indo', torroan to mangura, dan bahkan Engkau telah memakai pemerintah dan bahkan gereja, Tuhan, dan seluruh elemen masyarakat di tempat ini. Jika sepanjang hari Tuhan, Engkau ada di tempat ini sampai hari ini, saat ini. Dan kami terus menantikan pertolongan Tuhan, penyertaan dan berkat Tuhan sampai selesainya upacara pemakaman di tempat ini. Engkau telah menghadirkan suasana katongkonan tadi siang, Tuhan. Handai taulan keluarga, kerabat yang boleh datang dari jauh maupun yang dekat untuk merasakan kebersamaan di tempat ini, berbela rasa bersama-sama. Dan ketika mereka telah ada di tempat masing-masing, Tuhan, kami doakan penyertaan Tuhan telah memperjumpakan dan pasti ada maknanya di tempat ini. Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup, yang telah mengajarkan doa Bapa kami demikian. Bapa kami di surga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makan kami yang cukup, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang bersalah kepada kami. Dan janganlah bawa kami dalam pencobaan, tapi lepaskanlah kami dari jahat. Karena Engkau punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Saya ajak jemaat Tuhan, kita melakukan pujian Banyak Perkara yang Tak Dapat Kumengerti. Banyak perkara. Banyak perkara yang tak dapat. sebagai anak-anak Tuhan yang sedang beracara tempat ini. Dan percayalah bahwa ketika engkau bermohon, maka tangan Tuhan yang membentang sebagai perlindungan dan senantiasa memelihara hidupmu untuk berbela rasa bagi sesama. Terimalah berkat dari-Nya. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Pujian penutup, Hai Jiwa yang Penuh Sesak. Jemaat Biring Romang, Klasis Makassar Timur. Ya. Dan Bapak Pendeta yang memimpin ibadah tadi itu dengan, saya sebut namanya, Firman Panggara, Master. Cukup. Kue kurre sumanga' lako sangayuka lamba' dio mai jemaat Biring Romang tu rampo bekerja sama dengan kami membawa penghiburan dalam menghadapi duka cita ini. Ya. Na Puang ora tu tontong umpassakkekomi, Bapak Pendeta, Bapak Ibu Penatua dan Diaken, bahkan seluruh jemaat Tuhan yang hadir. Perjumpaan ini sungguh menguatkan, meneguhkan iman dalam menghadapi duka cita ini. Tapi ini majelis gereja, saya era keluarga, tidak kami wakili, saya mewakili majelis gereja dan seluruh jemaat Tuhan. Sitarru'na, mentamaki ucapan terima kasih dio mai keluarga, la parampo tanda mali'na tu keluarga lako kita sola nasang, tu la nabaenan Puang Duma di Lolo, ba'tu yang terkasih Bapak Enda. Terima kasih kepada liturgis yang sudah memberi saya kesempatan untuk mewakili keluarga menyampaikan ucapan terima kasih. Segenap keluarga yang berduka, Bapak dan Ibu Pendeta, serta majelis baik dari Jemaat Biring Romang maupun dari Jemaat Awak Dirmanda, serta Bapak Ibu sidang penguburan yang sama dikasihi Tuhan. Sebagai orang beriman, patut kita bersyukur kepada Sang Pemilik dan Pengendali kehidupan ini, yang masih mengaruniai kita napas hidup, waktu, dan kesempatan untuk hadir bersama-sama pada ibadah penghiburan malam ini. Pada kesempatan yang baik ini, izinkan saya mewakili keluarga untuk menyampaikan terima kasih kepada Majelis Jemaat Biring Romang yang sudah jauh-jauh datang kemari untuk memberi kami keluarga penghiburan dan penguatan. Perlu diketahui bahwa mungkin ada yang bertanya, kenapa dari jemaat Biring Romang? Seperti dikatakan oleh Bapak Pendeta Firman tadi, bahwa di jemaat Biring Romang ada beberapa anggota jemaat. Jemaat Biring Romang yang anggota atau keluarga di sini. Jadi mungkin ada empat atau lima. Jadi anggota jemaat Biring Romang. Itu yang pertama. Dan yang kedua, seperti dikatakan juga tadi, bahwa pada saat almarhumah di Rumah Sakit Wahidin sebelum dioperasi, Bapak Pendeta Firman Panggara, ya, Ponsian, sama Pak Andreas Beteng datang dengan beberapa majelis untuk berdoa di sana. Jadi itulah alasannya mengapa jemaat Biring Romang ada di sini. Dan sekali lagi kepada Majelis Jemaat Biring Romang, kami ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya. Bapak Pendeta Firman tadi sudah menyampaikan firman penghiburan yang betul-betul memberi kami penghiburan dan penguatan bagi kami keluarga yang berduka. Juga kepada kita semua yang sudah meluangkan waktu yang sangat berharga untuk hadir bersama-sama malam ini. Keluarga mengucapkan banyak terima kasih. Semoga Tuhan senantiasa memberkati kita semua. Kepada Majelis Jemaat Biring Romang, kalau tadi saya dengar bahwa akan setelah ibadah nanti, kalau Tuhan berkenan, akan berencana untuk kembali ke Makassar. Kiranya Tuhan tetap menuntun dalam perjalanan dan tiba dengan selamat di Makassar. Juga kepada kita semua yang akan kembali, kiranya Tuhan tetap menuntun kita ke rumah kita masing-masing. Jika sekiranya nanti ada hal-hal pelayanan kami keluarga yang kurang berkenan di hati, apakah itu dari tutur kata, pelayanan, atau sikap yang kurang berkenan di hati, kami mohon dimaafkan. Saya kira itu saja yang dapat saya sampaikan. Sekali lagi, kurre sumanga' lako kita semua, Tuhan karena koranta, betul-betul menghibur kami keluarga. Na Puang mora tu liu kaboro', tontong umpassakkeki' sola nasang. Pada mato, bongi melo. Iya, iamoto tu ungkapan hati, penerapo keluarga yang disampaikan oleh Tuan Rumah Lolo, ba'tu tomatuanta Rebeka. Kita memasuki acara selanjutnya, pengumuman. Jadi, masiang iamotu acara mantunu ba'tu ma'lalan ada'. Kita awali dengan doa pagi. Ya, iate kegiatan iate. dilaksanakan dipamula tete jam 1. Oh, jam 8. Ya, jam 8 ada doa pagi. Dan sesudah itu dipogau' tu ma'tunu sisola ma'lalan adat. Na allo Sattu, iamoto tu ma'kaburu'. Komisi bibi. Komisi bibi.